Wa te langi le fitu tal matangi. E o le whaasao ia manuao, le whaapolo ma le whaasangi o le vi inga i le atua. Ia wa foi se tapenanga ma fuafuanga o le nei aso. Whaaleo i leanga whaaftei tele i le tātou tofi o le nei tae au le sunga i le whaafengainga ia a Mosa Silipa. Ia mai le whakasa i Apoli Matai. Ia mo le tātou tāpua inga o le nei tae au. Ma lo whaaftei tā pena. Ia whaarofo i sauni i lau sunga i le whawhengainga. Ia tō matau ina o le tātou utunuu amtanga whi au mga luenga le nei aso. Ia e al tātou singa taulanga o le nei tae au. Whaftai mō tālu sanga, whaftai fo i mo le whi au fola fola. Ma tō te talo e whaapo i pele mau tu pupu mai langi, leu tu whaaleanganga, lau sunga i le whawhengainga. Ia wala vale wala au ina i ngā luenga le atua. Ia whapea fo i le ka le sia ua puno wa i nei vai tau. Ia whamalo fo i le whalitua le tapuai. Ia o le ka le sia ma le tātou nuu. Ia i Apoli Matai. Ma lola vai lau sunga i le whawhengainga. Mo le tātou tapuai inga le nei tae au. Ia ua toi amatalia fo i tātou Talofa Samoa. Toi iwa minute tāle tu la fitu. I nei tātou ofisa autu i Tamalingi. Ia le ngata i lea o pia nei. Taulanga si o tātou atunu upele o Samoa. Ia po whea lava o maua mai le tātou whaasara launga. Whaatalofa te lea tu tātou Talofa Samoa. I le tae au nei o le aso tofi. Le aso iwal nei o yuni. Lua o lua malo le folau. Malo le ala. Malo le soifo manuia. Atonua ala fai mai fo i le vi inga o le atua le nei tae au sa iei fo i malo longa le po ana po ia manatu lava le tātou pol kalame wa ala fai fo i le manuia o le ri i le nei tae au fo malo le soifo manuia ia malo fo i le ala le nei tae au pa anga le tātou EFKS TV o le televisi alo ainga ia whape fo i le tātou pol kalame Talofa Samoa po whelava o maua mai le tātou whasara longa le nei tae au, po Samoa nei. Ia po atu nuu fo e mamau, ia whaatalofa atu le tātou Talofa Samoa. Lea fo i taimi o le aso. Ia ona o le ese o taimi maaso i le vaenga, ma le vaenga o le larulangi o maua, ma le tātou whasara longa le nei tae au. Ia whaatalofa atu, ia ona i le i tāle fitu i nei si o tātou atu nuu pele o Samoa. Ai malo lava le folau. Fo ua se le nei vai aso i whi au mga luenga. Ia toe fo i tae au, ia whaatini fo i leo lava singa o le nei vai aso. Ia el talitonu lava le malatu. Ia o loo saonga le muma soi fua malolo ina. Ia le lava loa si o tātou atunu umana tama whanau. Ia po fea lava le atunu o loo atia ai. Ia ma au mawai. I le nei vai tau, ai whaatalofa te le atu le tātou Talofa Samoa. Whaatalofa i tamao le kālesia, mautou whalitua. Ia whapea fo i le au whai ngā luenga tutofia le atua, whaatalofa atu tātou Talofa Samoa. Ia whaatalofa fo i sunga i whawhengainga. Ia mawhaletua, ia o loo whitai tunga i le ngā luenga folofola le atua. I se o se tafo le tau o le Samoa nei, ia whapea fo i le atunu umau. Whaatalofa atu fo i so se kālesia, mai lawa i taitai. Ia o le au whai ngā luenga tutofia le atua. Ia i Samoa nei mātunu umau i la tau o loo whitai tunga. Ia wa lava le ngā luenga fola i lea aso ma le aso. Whaatalofa atu le tātou Talofa Samoa. Malo lava le ala whai mai whaatalofa fo i tāpua i ngā le malo. Lau whionga i lea o le malo. Ia ma le whalitua. Ia whapea fo i sui au ma le whalitua. Whaatalofa atu le tātou Talofa Samoa. Malo le ala whai. Ia whaatalofa atu fo i le whono au au. Whaitu la whono le malo Samoa. Lau whionga le whong whitalai, ia ma le sui whong whitalai. Ia whaatalofa atu i lau whionga i tamaitai pāle mea, ma le sui pāle mea, ma le kāpeneta. Ia whapea fo ia leo whanga poto whaipule o le whono uso o le atunu, whono whaitu la whono. Tu malo ese, ia whaatalofa atu le tātou Talofa Samoa i le nei tae au fou. Malo lava le ala mai, ia malo fo i le malei fo mai whanunga le leo le leso fou. Talofa i le tanga luenga o le whamasinonga. Talofa atu le whamasinasili. Ia le ngata i leo
no whaamasino ia ma le ofisa ato le whaamasinonga mai ai whaululunga se i o le au whaingaloenga whaatalofa atu tātou Talofa Samoa ia malo lava le alfa mai whaatalofa i whaululunga mtangaloenga le malo mtangaloenga tu maoti malo lava le alfa i nei taiao ia whaasopo ai loa le au whaingaloenga i lato uma o loo lima vai e ngaloenga se o tātou malo whaatalofa atu e le mwhaifo ngalo i lato o loo au ono mngalulue i siva aenga o le au onanga tautua isi o tātou o tunu whaatalofa i le o tātou mātua malolo pensione whaatalofa i le au mātutua le au au sina i maota malawa whaatalofa ia i latou o loo i mapu i whangalele ia whapea fo i latou o loo i le apitanga i le motu i salawhai whaatalofa atu malola wala le whai mai i latou fo i whaile le ngaruenga o le tausinga o nei mātua ia mai latou o loo i mapu i whangalele ia whaatalofa atu ia tautou malola wala le tausi matua silfia lava i le tuanga luenga le umo lo whaia pe o le upol nei tae au o le ngaluenga le fo i o le tausinga o le tamama le tina i le aso ma le aso whaatalofa atu malo lava le ala whai mai nei tae au whaatalofa le tapua inga le sunga i le toi ina ia malwhaletua tātou pūlenga i le ainga le tai ia sunga i opo malwhaletua ia le ngata fo i leo le loa loa le au whainga luenga te tofia le atua i sunga i whaafenga inga malwhaletua ia whaapea fo i no whae kalesia ia mawhioanga ia o le tātou pūlenga i ainga le tai ia o loo ia le tātou whainga lotu le nei tae au whaatalofa atu malo le ala whainga nei tae au e le whianga iai ma le tātou whainga lotu Talofa atu tātou Talofa Samoa so se paanga lava le tātou al tātou Talofa Samoa Samoa nei po atu nui fafo ia whaatalofa atu tātou Talofa Samoa le taia fo malo lava le ala ia ale lango au tu le tātou porkalame ia o le tātou company o le Uncle Johnny le whaititia le whaaftaitele ma le whaatalofa i le Uncle Johnny ono le lango mai pea le tātou porkalame Talofa Samoa i taia o te tasi Talofa atu le pulenga ma le whainga luenga atoa ia malo lava le ngā lulue manatu fo i wausu le nei tae au i whi au mga luenga masani e peona iai ia le tātou paanga ia se i tautua na ane le tātou company o le Uncle Johnny so wha moe te pena ia wha pia fo ia ni wha taunga ona o le lango mai le tātou porkalame o le nei tae au manuia i nei le tātou ofisa autu langi lei foi le usu mai nei tae au ia fa peo ia foi se mea ua ala mai u nei tae au le tusa le fia ma le malosi ia fa mafana atu foi le tātou porkalame ia i le ala mai ua le taunga mali le nei tae au fou fa moi le alii wa maftianga u whengai fa noanoanga ia po fa lave ia fa mafana atu le anganga o le atua ia matu fa to file mulo ma fau ya ele tuna o ele li ya pe fa pe wole tu sa fo ile alma le ta fo ai man tu pe o to ya ita to te talo ya ona o tu langa fo o fenga ya ile ne fo o le to e 2 minute tale tu la fitu ya ona tātou whaafonga le talo tau, ta pena mai fo i le official wa ai tau. Ia ai whaatalofa atu mo le mtanga luenga wa ai tau i mulinu, malo lava le mo ngā luenga whai, malo mo ta pena ina le talo tau, tau li maina fo i tātou porkalame, Talofa Samoa le talo tau nei tae au. Ia malo lava mo ngā luenga wha awau, tātou official tau, mai le pulenga ma le whai ngā luenga le official tau. Ia whaatalofa atu le tātou Talofa Samoa le nei tae au malo lava le ala whai mai ia e fōlinga mai o loo tūlanga le lava le talo le tau nei vai tau ele o maua fo ise ni whamatalanga o ni winga lolo wari tau o loo fau mai ia po o awhia i fo i tātou atu Samoa le nei vai tau ia nga fōlinga mai o loo tautonga lava le talo le tau i se tautonga le lei mai fo i tele ana talu mai nei vai aso ia tele ana langi le lei tau to ulu fa ana timu ia ai to ulu va ia e via la vale lo fo le tua i lona tau si o tātou tunu ia manatu fo ia le ara va afia tātou le koviti
le a fia to Komiti ia se I tautua na tātou tunuu ia ona le afia ngā tātou le Komiti ia matulanga umalo o iai ia ele mwhai lava na tuua le afia I o tātou le whamai o tāle tu lai fitu o le talo le tau whamawina le official vai tau I le tu lai awhale lima I le tāia o nei aso tofil nei aso iwa o iuni lua o wingo le tau o au savile mta polu anga ile tua loa lo uftia I pesa moa mai ono uftia ile tunu uyao mana timu inisio taimi o le vainga mo polu vainga I matu sifo ia po fale fa anga ia pia ma anga ia tu manono e matele na langi le lei se ivanga na ina timu o le vainga I le ia upolu I le tu sasae I saute I sifo ia po a le pata I fale a lili o sa fata o si umu ia ma ngā ia tua I le whanga e ufitia se vaenga le langi au ma nai timu pupu e iai ia o le vaenga nā mo upolu I le tu le I fale wha a ngā I mai pia ma ngā ia tua I la inga le tai ia whaapea fo ia le tu anga ia le pata fale alili ia fa solo ani ai ia se ia pa ia le fanga ma fale la tai a le vainga mo savai I le aso mo sasae matu sasae po sale longa sale aula e matele na langi le lei ia se I vanga na ai nai timu e matele na langi le lei se I vanga na ai nai timu o matu sifo po a vao ia sau ma fale alupo e matele I la rang lelei se I vanga na ai nai timu ia o le tu I saute o savai po palauli lata I nei yafu e ufitia se vaenga o le langi au ma nai timu pupu e iai a forsutasi ia toi maua mai se stalo le tau ia e mai tauina langi lei tau nei aso o le talo ngā taifale wha mawina I le afo le lima le tai au nei as tofi iwo iuni lua se ia ulia le vai luanga o le po ana nei o le winga le tau ngā taifale o au o savile o le mataha o polu a ngā ili tua o loa ia o loo iai pe o ngā sami umo le atunu o vainga I ngā taifale I matu o le mo le aso e angi savile o le mataha o polu po savili mai sasae a ngā ili tua o loa savili mai saute I sasae e se fulu lima le 5 kilomita le itula o ngalu e tasi tesi ma le 5 le 2 mita o le vaenga ngā taifale I le tu saute mo le aso e angi le savili o le mata o polu po savili mai sasae anga ele tua o loa po savili mai saute sasae se fulu 5 le 5 kilomita le tu la o ngalu e tasi tesi ma le 5 I le 2 mita le maurulunga o le vaenga le tala o le ngā taifale ma le tala o le tau ia ua te pena ina matu ina mai le official vai tau longo e fuise tātou tunu ta pena ia fe au mga luenga le nei tai au ia o le vai ngā lau tele langi le nei yaso a tono fo eftau I malo wha moe lo ta pena ia le so ani mai o le tau ia fuanga fo I le nei yaso ia po le nei fo I vai tau ia langi le te tau si tau tua nā lona winga ia fai fo si velo la nafi tau longo la val tātou por kalame ia fiso ta talo tau ia mal tau singa o tātou saunga le mulau tele po fe lava te iai I lo maota ia o lo whaatoanga ia pete anga ia faiso faiva ia le ngata fo ilea o mātou le usu mai ngā lulue o lunga le awala tele ia po fe lava iai ia tau longo lava lau Talofa Samoa ia si tau tua nalu saunga le mu oi ia me mautino fo ia saunga le mu isi meo le sisi o manga na la tane ia te oi tau tua nalu ta vale pe fa pe lo ta pena te usu mai ia fa pe fo ma wo lunga pe fa ta fa ilangi tau Talofa Samoa lunga ta vale ia si tau ave ma le fa te lau ta vale fa tau te le fa to ma fu fa ia o fa foi mai le sa lunga le ala e nei vaenga le anga le awol tele ia fa le mu lau ta vale ia lo fa fo si meto tino wa amasau ia e tinga ina fo ia sta vale ia pe aso nga fa ia to lungo omo me le anga le awol tele e fo ai oi ia manu fo oi lau ta vale ia e fa le mu le lungo le
lunga le omo tātou avita vale la pasese o le taxi o le pasi o le loli o le van ia se I tautua na ane le tātou saunga le mula utele tau aveina o nei mamalo le atunu po whea lava o iai ia te le atai mi tātou te nau ai fo ili se leni ia ai ngalo ia tātou le saunga le mua tau an tausi kama ho ile la kwarka avale ku lunga la warkele ku o le pasese nei te wa fia ises ia pe a fia fo le ta avale ia ona tupu fo ile o pe fea o mele mana o mia tātou nei vai tau ai tautua na ane fa pakal ta avale ile me tau na tu wai tu u le pasese ile tūlanga saunga le mua le awar tele ma piki mai fo le pasese ile tūlanga saunga le mua ia le ngata ilea ia tau avel pasi si silane le tau pasese ina ia saunga le mua la tau mana I vaenga fa pena ina ia solonga le leifo ia ngā luenga o le nei tāiau fa talo fatu le tātou vaa le malanga mai sawai le vaa sa le longa ma mulfanua ia fa talo fatu a fa pewanga I mai le tātou vaa ia mahalo lava le folau mahalo fo ile usu fai maalia le anga I mai lo saunga le mulunga le vaa ia nei a fia sesi ngā luene ma le au fai ngā luenga fa talo fatu fo le kapteni ma le au fai ngā luenga al tātou vaa ia I ngā luenga whaatino ma le tausinga o saunga le mōsi o tātou atunuu I lunga o le vaa e pa ua I le vaa pa u sa o ele sami ele lau ele malofo ile pa u sa o ele sami ia le mawhai le aima se poto se si whai le moana sau ia a tau se tātou saunga le mu ia me mautinoa tau no manuia ma le tātou vaa le nei tāi au ia ma whaanga solo e fwile o whiau mga luenga o fuafuaina. I nei whaalawe ia ma ua le tātou porkalame. O le whaalawe leo le mui tua I whangaloa. E te le stala I le vaenga ia o te langona lava o me mwhai ona fo ia tātou I whaalawe pe ona awhiai. Ia ua tupur whaalawe on me mautino foi. Ia le ngata ina afia le tūla fono, afia le nuu, ma vaenga ufa pena, ia ona o le whatamalai vaenga whapenei, ai tau tuana al tātou atu nuu, ia o le kalo ai ko manga iai me whainka whapenga, ia ai tau tuana al tātou saunga le mtu, lo iai pe tātou le koviti, tātou koviti lo iai pe tātou sasa le koviti, ia o lo o mana ia le fa nga pe o talifonga pe fa pe tanga e fa fa tau ia po foi se fa moi ia nga ia no fa fa tele no fa fa tele nga ila wa fa talifonga ia ma tafi a au te mi uma ia pe fa nga vai la au foi le ia mo le sa nga le mu o pe si la volta tu fa mai e mo ila va alu ila lo numero ia me mo tino ia o lo pe si fa ma o New Zealand pe au New Zealand I o tauto e afia nisi lalo I le tātou motu le pito I lalo, Christchurch. Pe ana oto e tauto e alia alfa mai. Ia ona o le vaitai mileanga le nei o le maruru o tātou. Ia e tauto na ane nai vaenga I tātou foi ono foi nai vaenga na o New Zealand. Ia se I tau sisilane wa e pe ona I tamaiti a onga ia na tau afia. I le tūranga o le whamai, o lo alu pe le whamai. Ia e tātou ngaruru e pea e mawhai ona pui e tātou fo isa mo nei ia se I tautua nānei vaenga nā tau si leili vā pea hanga ino whanga whaitele ia o le telefonga ia matatafi a au tau no masani tātou le tūlangal nā o le tūmama lau tele le ngata I tono le ainga ia whapea fo ia tangata lawa ia tono whasani tātou Komiti nei vai tau Talofa le mtanga luenga le soifo maloloina Talofa le mtanga luenga o leo Talofa le mtanga luenga o le fuimu ia de ngata I leo mtanga luenga umaro o lango I le vainga le tātou Komiti I la tau o loo fitai tunga I le ao ato manipo lua sul fai tula ia tautua ina le tātou atunu ia po alava ia vaenga tutupu mai ia e tali mai lava ia nei mtanga luenga nei le ngata I lea o le soifo maloloina
whengai pela tau mal tātou COVID il nei vai tau. Whaatalofa atu le pulenga. Ia lau whaingaluenga atoa. Ia whaapea i lātou uma ro lango. Ia ma ngalului awal tātou COVID. Whaatalofa komiti o le whalawalai whaafosei. Ia whaatalofa atu tātou Talofa Samoa. Ia tau maro lava mo ngaluenga. I le tau singa o tātou COVID o le lava la sanga tasi tātou. La sang tasi tātou ia nai suinga. Ia wale to iese wapau peo nei aile. Nei vai aso nen te atu. Ia awa tala ato. Tala foi tātou kampani pisinisi. Ia male to tala foi la sal tāiau. Le uto anga e whatau lei al tāiau. Ia mato e tapena ai leu mul tāiau. Tangata le ngalon tapena leu mul astona. Ia peua whaakau e foi amale umu ngatai o ile mele whaatau tātou. Kala korka ko fali te le mea vela il tae o le sa ia to manga mai i latou e puputa la to atutupe e fai atu al sua vai i ona e fai ngofie o sa wa la kuroa ia fa pulo ai to moi o ia nga il sauninga le sa o nei vaenga na o wa tala ia mo le tatou mo tātou la sanga o COVID len teu mai ele ka peneta mal parlemene ia ona nga mata o lo talia pea mo le masina fou la sofa le masina fou ia fato ato ia ai tātou nga mata o tātou nga tulanga lua lo iai ia fa pe foi tātou kolisi maurulunga ia mal tātou kolisi tātou universite il papa ngala ia le uto e fa nga solo nei vaenga ia ole tau longo la vai al tātou por kalame ia se tau tuana la vale se tau tuana tātou COVID o le wat tala mai tātou ia tātou tau sia pele telefonga ia profete anga ia fai pele telefonga tafio ao ia ma fai le ia pe fa pe ke longa pe ia le fai kui a fa pe na ka un fa nga solo kui wa le ko fa long se tui ia nga le fai alu tui ia le fa so tui ia mawanga fa pena falsiaki pe a langona wa maua ia unga o fa mai ia nga ilo le falsiaki ia ma fa no fo se lo fale fa Talofa atu ai fa pe le fa fonga mai a le fa no fo se ia tu na ma oe ilo tu na fa mo fo se fo le fonga fa kongo alu fa fo fi fa sa vili le ai on sa tonu nei te wa pistele fa mai ia oni o ngatu nga ile ainga ai no fo ia ton ia mana ia fo ia kali angisi fa mai o manga ia fo mele o le fango fo sia no fo tonu e ku ia ku fai ko ale ke me ole ka sa minga mole makai mi fa pena ia o malo fo mai ia wa lo tau na o mal fa no fo sia nei va fa pena bole sila fia el tatou si o tatou o tunu o le 15 minute te aile tu la fitu ia o se fa poponga al tatou por kalame o le fa malo stino le ola pe to 2 minute le was fu 2 minute te el fitu to 2 minute ia ona o le se fa poponga al tatou por kalame o le fa malo stino le ola o le nga lue va lua male afionga ia to le foa i le tātou whalikoleni o le Hims Fitness Center i Vaivasetai. Ia walango mai eile tanga aluenga o le soifua maaloloina. Le vaenga le TP, ia po le whatawhata vai o le vaenga le HIV/AIDS. Ia ma le vaenga le kānesa. Po le o vaenga le o soifua maaloloina o le lango mai tātou por kalame o le whaamalisino le ola. Ia o le whaatau ana upea o le tātou atunu e tāua. Ia le fai o le whamalo stino, po le ale taimo le aso, po le afo i le umi. Ia te langona o le tāua, ia o le fai pea o le uane imisi. Fai pea o le ale whamalo stino, ia fsosone tuai foi leo lau por kalame, ia lai le afio ngato le fua, o nai whamalo stino, fai mai lava le fale. Ia fai pea le tei nei tal whatai o pia. Ia mana ia lo susuia inga utai, tātou whalikoleni vai vastai, whatatali mai el toi no to le fua. Ia mo tūlanga e mana o mia mo le tātou whaamalo stino.
ia e tāua le whaamalostino o le tau mafa pāleni, o lo tino pāleni, o le tino momosi, ia ma le soifua umi, o le tūlanga na o le tau mwhainga, ina ia mau se taimi tātou te whaamalostino ai. Ia mai sa ka koe o mai sa whaila so atoa, tauna i sina so sina taimi. Ia e whai sina whaamalostino was fully limited te fitu, o se whaapoponga leo tātou por kalame o le whaamalostino o le ola. Lewa umaia e lo mangava ma o kafa a o lima very important lima yang o lima e kawanga tona pole maso o ile it's like a fuse box e kauma ia kokolo kingo supply lo kingo solala kau le la kon fola ka ko sekila o luma lo lim fakadianga la fa pele white so alu la ya as lo todo fa lima ya como lo como la ma 10 seconds or 20 seconds fu ai oi ya le la alu ku lima ya ha fa pe as dua todo fa lima ya coma man ku foi pek sa vali ya fa malostino o le olo o me ai palengi mal mamafo lo tino ola marosi ola umi Papopongal na tātou por kalame o le whamalostino le ola ia o le whainga pāhanga lau TV lua ma le whionga ato le fōma tātou whalkoleni o le Hims Fitness Center i Vaivasetai ia nei whamalostino whaingo fie e whai o na whailo whale po le alita mo le aso ia e tā ua lava e ile se senga o le te langona tātou ia i le whale e whaapea ia kusar whamaloskingo mal whai o le whiau whai o le whiau ai peia e ile se senga o le whai o le whamalostino ona ia ile o le mawhauwhaunga o le whamalostino ia ma le mea fo ile o le whai o le whiau whai o le whiau o le ngai ngoi ia al whamalostino ia alu ia ile lo mawhauwhau ia wa ile fuafuanga a whai le whamalostino ia ile fuanga o lau manawa wanga mo whapena ia e se melal whai ngā lau whiau alua fo ile fuafua nā mea ia e pe e whitau ile fuafuanga o le manawa ma le o le taimi e ngai ngoi ile lima po le ao po prae vanga le tino le whamalostino ia ona fisosoani ile malosi e se mai le whainga o le whiau whai toi fo ia nei vanga whapena nei te ua whapeta tau au te langona i lo amanga e ia le se senga o le ngai ngoi e whai whiau ia malo ngai ngoi o lau whamalostino le whai ia tonu fo ia a whai al whiau la so a koa a whai as whamalostino ia koe langonga ma koa i whaaluang manga ia tātou ia o le tau longolongo le tātou Talofa Samoa ia o le whamalostino nei vai tau no le tele whaamai ua lo fia le tātou atunuu ia soani fo le whamalostino tātou Komiti ma ua inisi maua o le Komiti au lai te malosi lai manai ai toanga whamalostino e le ai mase a unga tasi te langona ina na o le tau eva o le tino ia ai le aini a unga fo ia tunga ia ele umi fo i pe tasi lua aso ia wa toi malosi fo ia nga soani ia tātou pe a maua tātou le Komiti ia ai tau longolongo lava le tātou por kalame ile nei vai tau ia tau fo isau whamalostino tau mwhai atu fo i whamalostino e mwhai ana whai lo fale o le ale me maua ina ai lo fale ia e whai ele whamalostino pe ona tau mwhai mai fo i tole a fole nei tae au ia whapea lava o makua alu mawhauwhau mea ia su mai loe vai sunga ia tole a foa i tātou whalkoleni i Vaivasetai tātou Hims Fitness Center whaataro whatuai lo fiona tole fo malo a fai wala nei tae au ia malo lava le fai mai a tono manuia ia malo lava mo le tātou por kalame o le whamalostino le ola o lo tausami me ai paleni
Lenga malosi ai me maka lanu me mata ia male me ai le lanu sama te mo famata ia ole me ai paleni ole tino paleni o tino momosi ia male soifo fa lo po soifo umi ia ta oto atu ina la lo te mia vano o tau tal feunga ia fa ia stato fa malo stino nei ta ia la fa stato malo longa tato fa fianga to foi mai ia fa waule tato por calamita Talofa Samoa. Manu malo, o se Talofa solo pito, tula imaya tato muaya mafasa o. Tui male ma atala fola
nai whawhiawhianga e whanau whamali e whoila le whai mai nei tai a whou a whapeto a mau mai tātou por kalame nei tai au whaatalo whetele atu le tātou Talofa Samoa ma lola wale al whai mai i le nei tai au ai ole afo le fitu ia taunu mai whoile o le tātou vaenga le whaleolo whaatoanga moro lātou whaatala noanga i peo na masani ai tai au teitasi ia ua toe 2 minute tāle i tū lai fitu ia nei te uo whaasala o le vaenga le na upasilo taimi ia e whaatalo whaatu whea lawa o maua mai tātou whaasala launga ia whaatalo whaatu tātou Talofa Samoa o tai au hoi tātou lo whaanga whemorita na ona umalo fo ia tātou mea masani a matai tātou por kalame i halu lo fo tātou alo whaanga ia se i tā lawa le i tū lai walu a tai au a whea lawa le anga i nei aso ia mantua pel fa malu malu le tua o le ngalo fa malu malu le tua i fa mga luenga se o tātou tunu ia vai lo sa ngale mu vai lo so fo malo lo ina lo tele ia po feo ia la nga i ne yaso o ne ngalo lo tua po kala mel tātou EFKS TV televisi le ainga ia ile tal se furu lua e fa manatu mai ai pe ia ile mfaina tu na tātou el tātou tua o ne ngalo lo tua po fea foi la ia ne yaso man we fea mga luenga se tātou tunu tātou to fe lo al te fa pe nei la so ata ao o te fai meita ne yang sala ia awole no foi ta lafu alo fa tele atu tātou Talofa Samoa man we fea mga luenga ne yaso ia to fa se fu mai o tātou kala mo Talofa Samoa le wa mai mo lo tātou tunu o le dei tai ao fou e me se foi le unanga me le tautua e pe ona fenga yai me le sunga le pule ia le wa fatonu le tu la fitu le nei tai ao ma te ko fie ma le nei tai ao fou ma le fo mai o le todo ia ai tau no mai loa ia ma le sa se lua o nei se o limita mai te ofisa mai le falolo fa to anga tonu o tatu todo ia me se la falolo ofisa tu i vai tele e pe na mato ia nei tai ao ma sunga ia soke tu morva ia fa pe fo ia Stina Venetia Sofia Secone ia o ia foi masui o le pulenga ma foi nga ruenga ia wal por kala me tau longo ia al falolo fa to anga ia e mai se fo la finga pa anga ma tatu EFKS TV e afuai o na mau le reiso tanga ma le rei fa salonga i lungo o le tatu televisi ma le penga te fai langi ma lo le soi fo monia soke mastina nita fo ma lo le malanga manuia soi fo mo e lo suman le tai au ia maror soi fu lo sunga tai ia fatalo fat fu lo sunga tai tato pokala ia ile nei tu la le tai au fo tai manuia i tato watunu ro fa longo mai fo i tu e fia fo i o tato watunu ia ele ngata fo ile fatalo fat fo tupu mai e fo ilo o fa peon fa longo mai atu no mau ia fatalo fat lo pokala mel nei tu la tai au ia ele ngata ia o pa anga masani o lo fale o lo mo fa to anga ia fa Talofa ma o fo lo fa tu lo company fale o lo fa to anga ia me se fo lo TV pay fo ona va to ni fa sala nga fa pito ile nei tu lo ta ia ele fa anga lo ina fo ia matanga lo nga ese fa Talofa tu lo company fa lo mo fa to anga mo o to ele ona o le tele o le sosoan o mai tau ni lo company ia fa Talofa tu le nei tu la ia ele nga tele ia o ta yo le a tele le a inga sa vi ia fa Talofa fo ila pokala me ia o pa ia mausa ia le ata oto le ai vivia le fai ona so na fa ngota in fo ia pe os fa Talofa le tanto atunu ia me se fo ila so ia lo tu fo nei tu la taiao malo Samoa soke le fo wa fa fonga lo tatu todo ia me se fo i ole fa pa ia to sai ma ta po i ko mai monga ile nei tai fo a mana tola a mata tuia ali tu morva mata tela pitola au ia ile o nanga male tua tatu falolo mo fa to anga ia wa a mata u le taimi nei la o va ai e mesel swinga le wa suianga ia lo tatu tudo wa tele tangata o toi fo i fa to anga wa tele tangata o toi fo i ngalwe ina lele ele au te manatu ia ele si to manga o le tono o lauto o nanga male tautua ai tala no ia sa no
i mata upo le ua manatu e whailo ia ua Samoa malan tapo im ia whawhitai lava lau sunga tapuala mo le avanoa e matua isa o lele lava lau fufonga fo i le nei tū lao le tai au le mea ua li lifa ia le mamalu le atunu ai ona o le lockdown nga so o lava i loa le atunu o le mea tau na whai ai o lesi me pitusiri e le i tu maina fo er company le tali atu tūla ngale le mana ongo le atunu o le vai aso le na tea le aso lua le aso le na tea le sa tau nu ua ia container o le me pitusiri la vona ona matou fia wa o meisa whaatalitali mai e tangata ia sa au mai la tatou vai la au ta tasilita ia ma whaatau ina atu lo i mamanu le atunu o lesi vaenga pitusiri e si se taimi o iluma o to le toa finele ya stina o le vavenga i loa e tangata o le oloa lau maua e mafua mai ono le vave o le update ta mai ta ilia nga o le tau nu ula var container sia kia ta mai ta ilia ia oloa lo i tutonu tu ulo i lunga le upenga ta whailang o ina sa vaveo nei loa i tangata ia oloa o oloa nei o stin o vaila o stin tasilita o levana ele 11 fo ina maya o le round up ai nga tele akikwat ia ai mese lava le vaila au le fangai ia anufe mo meo o falau aina ia o le offing pe o le mena tuli lava tangata ona mana o mie yaso pe o le pitola au na se o to finele na o le pa i me le oloa siaki poa o loa le tu ulo lunga penga ta failang ile aso to file mai ai o le por kalame fo le sto filente mateo atu lai o fale olo ua tu musa sai fale olo le ngata i funga le ai fa pe o i vaitel ia na o fa longo le o fa pe tata na over ai lungo le Facebook ile to ile to page wa to fo i matato vai la au fa pele o fi pe o inasa o loina de ai walu faisi sawa sawa i lumol update khatangata fe tau wile le mane melo tau now ye company ai mese faingo fa fe tau inga i lungo penga ta failang ele tau walu se taimi tau sawe siaki ya tatu o loa to no fale o lo ai wa siaki sa o la vai lungo penga ta failang po le sina va nga pito sili la ona tau ma se fianga fo i lo company o le fai fa nga ina le tatu pa nga masani ai mese fo le malo la tunu ia o lungo penga ta failang ia o le vayasa fo ile na o le vayasa le te antau nu umatka le tatu container ale ngata dia sa mantuele ia lu tatu loli sava o la son fu le te ne sa lu watu tatu loli sava ia le ala fa toa ma fa la wiloa tu le malu la tunu o lo lalam papa au le motel sala fai o le ua maua o mo tatu vaila au so o se tu ai o le steam tasilita 5 lita 2 lita round up ia baona size SS ele ngata ile tatou tasiaso ai e mana tua lava tatou tasiaso ia fa nga ina le pe mita fa nga lo pe mita ma fa tau lo pe mita ona o le tu la fono o le tatou malo fa nga lo pe mita ma fai lo pe mita ia fa mana tua tu pe le va engolo o fa tatou pe mita mo tele sala fai ia sa ta ua to ina malo matu ia ole fale meli tu wai lava yasola ia o ina lo fai le official malo o lo fai o tato pe mitaina le motu tele sala fai ai le ngata ile o na wata nu watu tato o fingi pe o si mato nu ule i o isamala uluma to lo la verta u no afio e sele mana o mia mato ole vaila au le ono le mato o le mato le ngata mato fato ia MSA fo ile mato le la tola tapa ia ole na wato tau no tato o fingi ia le ngata ia ele ima fai ona tau fio fili fa tau wato le vasolente manto ele ia selodi ele ima fai tau fio fili o mai o sava ia batu ia nei ia vaila au ma o fingi nei ia pia sa o mai tau ala to te lava nisis o te ma sani ma uido ia sa mai fai ato la to fa tau le ngata fo i funga le ia ai fa pea o i vai tele tato officer au tu o le ala fa la wilo atu ai le mamalo la tu no o la lampa pa ai savai ia la son fualente ana wato tato lot ia o maua o mo tato
vaenga na pe no to malau ina ai le ngata ile ole au fangota au ka akule ia le nawo tol watu tato lave so o se tu ainga le nasa tau nu merka kot container na ia na fu tau nu watu motel sala fai ele ngata ile o se vai fangota ona ye la verse vai e selfie fiol ma le mato motu e faunga pe le tamale kala ngai tu le na wo fa o watu umana vaenga ile tato e le tato motu ale ngata ile o fanga vau ia bo tasile va nga ile afo le va ve le alu pay for ina mol mawina ila so no nga na leila so le ese tulanga ese le to fo yo la tunu e le nga le va ia va fa pena ia fa ala lo atu tatu no ele ngata fo ila il tatu loli matato o kana tu sala fa ia fa pena fo ila le nei por o va nga fo ina lo mo ai fa pito mo tele sala fa le na wa tanu watu tatu loli ia maolo mo mo tato va hana so ke le loli le ta ua e anga I mole fatu muino tato falo lole sa vai po le me o se kiliva ta milo le mokte ia fa tsai va lo suma tapo mole fafsidi io le kiliva le na o tato o kale mo tato fale o lo ne salolo se le tato kiliva mo so ia sa vai ai pe fa bitola ka mo tato fale o lo le sale longa ona ai mesela tato o lo ne fa pena sioki le ala mo fa yona va tu ka ko kiliva le songa fu le ala mo fa yonso e mo mo tato o lo ile mo tele sala fai wa pensa o le vai sente na o vai tele ma nei funga le na sa fa pe ona ia tato o lo ai ana tama fai la vai le ma fai ina ia maua ise avanoa awale kiliva ina le o loa mo tele po sala fai ole ale matola se ba fu aga le lo sila ye wo kele fa nga sa vai o le me le ma funga na le ona wa pe afo ye ole la vai esa palai pia ma funga le ai pe ko so ki mai sa vai ia wa pe tu langana e fai si alu mio tato o loa nei le mo tele e pe fo yo nei pe na le ai lo fo se o lo I savai io tem fo nei vai tele volei fo tato sa palai pe te milane le na fa atale ka ko container le mo vai a solen tu nai te milana le te milan sa no mai nei I vai tele fa sa fu lo mo funga le ana ta mo fai lava ina ia mo se va no ina ia mo tele sala fai o le tu langa le na fa pe no o ko tato ki li vale le songa fu le ala mo ia mo tato lo nei in mo tele sala fai ma lo fa tai o le ta wo na lai fa fonga lo ta tu te ro ia ono le ta o tu man va o le wa ta wa tu ta tu I tau fa pese to ina pa se lo mato le la u fa sa va di bai ai va tai ia o le ai o le to e fa tu muina ia po le to e fa to ngaina o le fa lo fa to angal mo tele sala fa ia ma lo to tau ma liu mai tu mo nei ani tu mo va ia sa o le la vale sa no anga ia o tatou lolina mo le tatou fale o loa ia mo pa nga masani o masani la vale me o lo tu o tatou fale o loa al watu ne pia o maro le wafu e la titi la ia sana tonu la mal fale na o le pad ina I sale longa ia ele nga tele e tele e tau ia ai tele yo o le wafu pe la tau funa le sila fia tele me o lo ia tatou fale o loa ina mo tele sala fai o isi tatou o loa tu mo vao o tali le taimi le le fa mtala fo le mo sila fia wa o la mai mo mai la foi fa to ia atonu o la fio sa ve ulungo le Facebook ya stina po ai o isi tatu o lo tali le taimi po le me o le wa ma wa uma la vai tu mo nei mo tele sala fa ia mo le taimi nei pe o le vai la au la vale tasile lita dena tali ai ma le emise la vale taso vela au le ofi tamale fanga ina e fanga ila o fola aina emise fo tapa pe o loana le tali ele tunu vai fai si leva na fa tali emise la vale ofi fai si leva na tali ma tali ngala vale tunu o vale tuai la va mal sapala ia pe o le vai na wala taimi la na tau no oi ia taimi fo ina na fa fua tuai tato la nei le ala wa boya I umma la vata to lo terminate
Pe o le alanga le o le. No inga lai le ia ma se me to fa pole nai la o foi va ma le au foi fa to. La la ka wari tu mon va. Le ne ta o mo au ta tu le ma. Ia pe o le lavena e fa o nga lava mo le au ta tu. E se penga. Le ai. Ia o le lavele pe fa ngo taina le atu le pe se wai ia pe e wai ia ta fa nga ta fa le au ta tai ia e wai le atu le ia le lavena e afo. Na le akule. Ia pe ia fa mai si ia fa isia ai pe ia le lave fia la vale au ta tai yo le atu e fia la va mai ia le lavena sa va vela ona ia le volta ia tu le sauli nei la ia o isi foi lave e mata mo atu e matu le ia e mau foi la pe le mena va vela lo le mata le ia le otu tau no mai mata mo le sila fia le malo le tu ta wo le sila foi le tu mo wa le matu fai tu le tu asa sa ta sia tu le ale no po que le akule le se le maka ia le se le la vela ia po se tu la nga fa pe ia ai le ngata foi le o te fieso so atu lava le taimile nei po le ole na ta wal to fini le wata no ma ia le taimile nei te va il fa tanga me serve la o le ofing te lo fa tanga na usa ba i mato mo le sala fa la stona o le ngata na ave mato ai ave ta se full tai lo se fu a le tal te I boto sio ia po le ngana la we tangata ai ole mela o tama fai e ma va ai tato company ia aua ni to emoto ona ole feo inga la vo pa asa fa pe ona fa le tonu ai ia ma le tasi ina fo ilunga le fausia o ne ia vaila ai pe ole mena lo fe tangata taimine ma to I fa tau o fingia alo martu pe fa tau ia vaila au ne ia si oki atu ia le o fing tuai mai tatou ba ia ola e mafana lava ia le ola to ia ola to fa to anga ia wani to sa ti e ni set ma lo fa tai ia le to we ma to le wa mai mo mai le vanga bo pu o fa tala danga ia ma le fa lo fa tanga e pe an sa no e tu mon va fa pe foi ia stina ne va ngol tai au ana tali wa tu mo sin tato ma lo ngo bo e on to foi mai le fa wa le tato por kalama ma le falo lo faton Fatalaranga male falolo fatoanga ya se le taua male ano fo e le fasoa ya wala foi male foi fatoanga le tato tu ase o tato falolongo pe ma usus fa va savili la to mata mai ia se sa no pe tu mun va inicio tu langa lo e o lo fo fuanga le tato falolo ia sta fo sa no stina ona mo wai lo mala mala banga ai mai se lava o le temile dei o le o to fo ile tu no I fatoanga ya mai se lenga tai fale mo le tau singo ai tu mo ba ia fa tai lava mo le no lo sunga tapuat fa mana tu atu le au fai tonga la au aina o lo o mau o ngota to fatula au so o situ ainga fatula au o lo o mau fala au aina fa mul o lo o mau I to no tato fale o lo so o situ ainga fatula au o kama mau kengi ka ta roti so o situ ainga ai le ngata ilia ua saunia foi ma o kaina e lau fale o lo fa to anga ia tanga I sosoani mo fa milina o tatou fatula au nei ona manatua foi lau sunga tapua lai le
ele tutusa uma ele o tatou atu nu ia time foi ni o amata foi na tau wila tatou ele le ala ua saunia tatou fale o fato anga ia tanga pala ia e ta o seed racing o pole black magic e so ani mo familina le o tatou o tatou la tatou fatula aule ia faingo fiina ona ai le ngata ile ia saunia foi fetalisa ese ia wa foto to ina po de tu ina ilano ia mfata tali molona fa ongaina ia tatou fatula au nei was fa manato tunal tatou atunu ina tulanga umo fetalisa tanga pala o mbaenga umo ia lo mo tatou fale lo ia ele ngata ile ia tatou sila fia to ina taulo we taimini a taule la lo tatino ta fa alongo tu matua ila ile se taimi ia ele ngata ile ia la te ele o sorti ole swinga foi la le tau e a fia i fo ia tatou ia la autoton ai awane ngalo olo mo tatou shade cloth i or tatou fale lo fato anga ole vaenga le po fale la au ia na mai fapito la vai i mo la au po le ale fisuia ingole tau o mala mona fa pasene ina ia le fale nei ia mo le teu pe sui la tau e tasier pasene la ya lu tono la ole ola le fo ile ole la ia so sto ai na size 5 mita se fulu mita ia male 5 se fulu mita ole sinkol na ia ele ngata ile ia 5 mita se fulu mita 5 se fulu mita ia le tapu ia o ta towe la fu faita to tonga la ele ngata ile awani ngalo ole pasene ole fale ie fai sita watil ona ole to atele onisio tangata e atu fai mai na fa atau le fale ie ai wa mula au ye sa fa amili ole pasene ole mafu mai ole sese ole pasene o e fa ngaina ole fa amilina le ola e tona e fa ngaina le fitus fu pasene e tau fia ele ielne le fitus e fu pasene mai velo le la e palasi luno le la ia au le 5 se fu pasene ia la au ye bototo ia maola la usus ai pei or mafu angana i stangata or se pasene e tela mantata fata ia mafsosoani fa matan mai fa fetai la wo lo fo ile ai awa ete matamur se tulo ete fesili tato o faingal wenga mo se fesosoani awa ole ngane ele fesili fo ete le mala mai ai se foi loto fie sosoani tangata ia mafa matala ine tu ai ele stangata o teilo ele fesili ai le mala fo e mafai la man foto ai na faingal wenga fesosoani tangata ba ngai tu sa pere fesili ai fesosoani ete mala mai le fa ngai na le il nei por fale ne ia te leo tu malu lu ia alu atu fa mala maina e mafai ona saunga le mula au ia maunga alu le malosi o fetalaisa o au tanga pala ia o lo au ngale ia pe se nau nga il tatu company e mafai ona fa ngai nei tulang tuman vau fale la ia we ta wai e o tu sau mai vai tele funga lei mal mo tele sala fai pe na vai tele o le fai en fam tole ia fa tai lava mo lava no ela sunga tapua la pole fa fesili fo i mole mala anga la tunu o lo fa fonga mai o tatou falela au ia po tatou ia po le shake lo o lo mau o tatou la to la lua ma le ofisa au tu i vai tele o lo mau o mai tatou va tu sa fota awala el mana tole sopea e mana ia fanta o tu vai tele a tono e ke walwa tu sa vai o so wa pasa pena mana tu tata ale la mana ia ole tu sa lamba le tau i lona fa ina ai mai se lona fa tinonga e se so sani ala to ofisa e tu ina tu tua ia wai e sal sa fa tau vatu ia lo kuloa makua pe a ko TV pe va fenga ko lunga le e se so sani se unanga lo to company mo le au fale la ia va ftai mo fa sili wa tu langa le fa pena le fale la wa tele la to e asia te to fale lo e wa tu la bela to i lo ala la sai foi la la foi sai la to fale la ai se va ngana fia mala na wa tu sa la bela fa sili ia na fa mala mau ile fo ile ona fa ile fo ile ole fituna inga mal to company
awala tulanga le whapina. O wai, e inisi o nanga pe o nanga le malo, e alua se singa, pe o no talia se whaingo se whalela au me whapena, au te loa lau tu o nanga e la tulava le tangata ia wana i loa le fua e tauna whaia, e sau tau whautuanga iai mo la tau ia wai, e pe na maalia sau nanga tumanu wau. Ue se fo ilalu ma le whalela au. Ai le lo fai paseng e mua i lo malela. O le winga lala homtalang. E fo i mai atu tau fai tionga. Sa le lava sa noanga. Ia pe o le ala le fa te e fa afesili lava i tatu officer. Ia na fai lava le fetu na inga. Wa le fa pipi ina po o lausi la fia fo i o le o lo fa tau wina le o lo. Le fai nga po le fa atinonga nei fo i o lo. Pe o le nga lava nei o le fa afesili. E winga i tatu o loa, wai ese lava o tatu o loa man whaonga ina. Ia mi se lava la le whale la au le pina ta ua le tuman wau. Pe e whaapea o lai o le mana o mia le whale la au e whaamidie. Ara wo atu ave le whale la au o tau e whaola i tu. Pe o le alana le ta ua i le whisili. Wai le ngata po ia papea po i le e whainga tāu na e susu atu i tatou la e tatou numero telefoni tatou Facebook page e mwhai o na whaafsile tu ai pe awa pe whainga tāna e asia tatou la ni e tō malo whaaftai ia tu mon wau o le o matu si le vanga o te loe whao pela ulisi awai te le vanga i te fia sao noa ia i whatau lava i lau tau tua mo le turu ia whaaftai lava mo le amanoa pawa le si whamanatu pupu lava le i le mamalo la tunu le tu va tu fa chaola tu fatula to tele nisi o fationga e wa tu e o la fatu ona facility officer fe na te we la fatula e mantua ina le la au fo ina le o morole apala au o ina te we fatula o le mela na tu wa mur fatula wa velasia wa mur fatula le mete le ya le pepa le fatu ai o le futua ngala tato fale o lo fatu anga fa amol mole o le fatula e mana o mia se mea malu e tato o le tato nga fatu so sto nga fatula o le te wina fe o faturi i tato officer o faule ia poto malulu e te mai masto e tato fatu ele te tai ona pele e na te wina tato fatu o le futua nga folana ile malu la tunu afa pe fa tau so fatula au ia en pavina tu tono aisa ia kula a le ngata ga fa pele esta to aisa ba aisa me malu e tu ia fatula ai fa mon mole a wal sili na luno tanto fale ia wa o malole la ia fatula au lo ia e mu ia fatula au ma fa le tono pe o se fatuanga na ile mana tino i wing i ngata to fatula o ia se fu avo le limiti le fatawina le winga fam talanga ia a saudi tangata fantau ia fa mole pe mele o kupu me o isi o lo shoki e sa fa ka wa ko susu ave ta kasi susu a winga fam talanga I fatula a wa te loe ele tau mo fie foi ia a me se lo to faso e se fo fanga e fatau vaenga po le me tu lava fa italia fa fato anga la to ia ia vai ngala ne tatou fatula e tu la ver fa italia le fa fato kelle sa palai kelle sa palai le por qua ia la ko sa o le la ver sa no le lei o tau foi le na ia manino lo tato tu e vai lá eu tu tau falando tu mo va e fai una permita e ni se vai lá o permita fai ia mo tatou vai lá aula vai lá au fanga bau o le fitua so lava e fatau sa lava se i vanga na ile vai la au le tasile aso po le epipod e mana o mia la lo permita e le ma fai ona e sa vali atu fa pe mai e fatau me so vai la au no ama se permita e fatau ina ile le nevo i vai la no tu la fono lava se to malo io il fai te tenga voi na to company a wata to vai la au le tasile aso a fa pe foi la te lo si la fia le vai na tonu lo e nei la vai pia
o tatou permita e te susa o la pai le officer quarantine mataut te faafisile mo le permita le awale faatauina o tatou vai la au le e se pepe mai autou pe alu lava ia e faatino le faiga o le permita e alu sao lava o e faatino leu permita tau lava lo suafa ia ma le a me se lava tatou vai la au le atasi le aso wa te e sa vale tu faapea mai le teine le te vaai e TV le fai mai ia ke saula ia ngaia fa mole ele ai masaka karanga fai aku ava beki fia manga so na aule tasiles na la tule sueta itale ai o foi ma sola o fa la ku i fai ngol mai la sa ole ia ma nunga la va to company ai ngata foi le e awa te sua tu man pe mita le sio uso tu pu man pe fia ia na afia de lo uso e afia for company o le foi na release to vai la ia te oelia ai le o na pe mita ai le la volo uno sa ila fa mon fai pe mita afia ia e afia o no ua fata mala la vatato ola sa afia nga tu mon va ole tau po e le tau fio tanto falolo mai le fai te tenga le really satu le tudo pola se fianga le o tawari ai pol me wadi ai tono tanto tudo ia fa ftai lava mo le fa fesili tapuala tele lava fa fita o tele na we mo mawina lava ia fa fita o fa la belave tupo mai ono o baila au ia tulo lava le ngana fa fonga mai fo yo le atunu ia ile tangu fia le tupulanga talavo ia me va pena fa o mal soifu ia sa ole dono winga la le afianga to fo i me ia auto sa ole le se taimi tu poi fa la fa pe tu sa pele o mato ia ia e o fo i lo ilo e o fo i le mato mai tai puli o le loto ia pi tata vale foi na le pe a tupu pe a fa sala la mo lo tupu se me fa pe po se fa la vela a fie vai la o le fesilia mo to man fa po le ale tu a inga vai la lona lua o fiana a batu ai lona to po fa se pe mita tanga tane akilia uma me na pe mita ele fai mo case o mafana le company fai la ko nga mele nga sa va ku yastina ngom ia sa le la fianga le la fianga company le nga tana fia ia le nga tfo ile lo sa fa nga tu pe mita le show le fo ile fianga lo na uso i ai le nga tele le me picho ta wala valet tele o ti ai fa mon o ta to fa fitawa inga ilungo pe nga tfa ile ia alo fa ngai nei le tato mo app in nei Samoa fa tata inga lavo i mato lo ma tu ale no foi ai mana tua ai tele i fa ia fa ata fa mana to masan ia ave sa tu pe deposit pe i to tono le mobile money ti chisa ia pole amta la de Vodafone ai le fa ia fa ata o tato o lo o tato tal no ina le nei tu la ta ma o lo fo yo lai au si le fia le atunu o lo mo tato fa le o lo o ma fa ona e fa ta wina i luno tato app le mo app o le time fo ye umana fa ia fa ata pay for vaseline te asato malala wina to finestina ona vanga o stepu ile faingo le tato mo app ma le faingo la fa tau ma to tongi la fa tau taimia umana fai la fa tau ave eselo le olo pe ona talno ina mo fo ila sunga tapuala ole polo fitio le va ngale ona mana tuolo mai tau ele ngata la tunu ya ai mesela va fa olo le va le alo le olo taimine taimia umana fai la fa tau fa te inga e te fu te sau le va safaraile ia po lesi foi vai aso vai e lua vai aso a te mana fai fa tau i te wasioki le taimia uma fa lo fa tau ave eselo ele mato company po le office ia la fa tau le ma faina to lo teina ona ua umana totong pe on advantage nga o tato fo o tato fa fitawa inga ilno upenga te faila ma no fa ftai ya ono taru tai mi fatto la gaina ba dato le wa se mai le tau lungo tan kala ba ile de tai au ya pe se fa ngo bule to fia fel do sa no ngale mai na tan kala ya no se va nga ta wala bane ta to fi fatto ingana ta to lo ele nga tala ta to Samoa market o ye min le mawa app ya fa pe fo ta to Samoa market a wa fo ta to a nga lo alalam papa au fo i ya tunu mau
o lo mfai ona whaatawina mai pēr tatou o loa I lunga tatou Samoa maki. Ai piki ina I tatou la nei vaitele. Ia e mesele mo tele se la whai. Mo whai ngō fia lava o le fe whaatau inga nei o tatou o loa. Ai mesele lava tatou mo tele se la whai wa whaapea o sa vai le awenga I le whaatau. I tatou taumalanga mai fo I nei vaitele. Pe o le alanga nei wa whai fo I le nei fo I whaapitoa. Mo sa vai. O ma whai ona whai ngō fia mo tatou mo tele se la whai. Ia mai se o tatou o loa lava. O loa lava tatou whale o loa. E te maua fo I tatou Facebook page. E ma whai ona e sila ma e tanga I fo I tatou o loa. Ai mai se o tatou tau. E te lau sila fia e tatou o loa loa maua tatou whale o loa. Po lea lava sau fesili. Se o loa fo e te fia malama ai. E whai fo I ona e whaasota I tatou Facebook page. Ai mai se numero tatou telefonu. Tatou la I vai tele. E whaasota I le lua lima o no valo. Tatou la I funga lei, lua lima o no fitu. Ai mai se la I sale longa. Lima tas tolu tas ionu. Awa lava se whaafisili mo tatou o loa. Ia ai mai se lava tatou pe mita tatou vai la au le tasile aso. O le whaamamafa lava ma le whaamanatu. I le ma whai ona e whaatauina tatou vai la au nei. E unoa ma lo pe mita. Pe o le ala leo. O se whaamanatu atu fo I dea. Ia, o le whaamanatu maasani ia, ma le fisosoani atua ia tātou lei nei Samoa. Na o le lau lava o lau whaatau I tātou ingalai atu numau. Ina o I whaala ia leo la tau e whaonga mai wa maasani lava ia tātou ingalai I o. Le whaonga ina o nei mea o card, ia o visa card, ma mea whapena. E le tau lifo fo se whale o lo, po se bank e deposit mangi kupe ma talafo mangi tu. Wana o le lau lava o lau lisi, e mana o mia se whanga vau, o se vai la au, ia manisi lava tu inga o loa. Olo e mana o tatou lei nei Samoa. Na o le lau lava ia na lui foala ia lea pe aluane tangata nei lunga o le upenga tawhailangi whai whaatau tutongi lunga ma sen mai a oele le lisiti ai ia manatua ia sa ole ingoa tu uluna pay for le lafo ina mai o tupe sa ole ingoa lunga lo ID ia whapea fo inta paina whatatou ofisa ia tu langa whapena ia ma lesi me wha manatua tu tatou ia ole tatou pe mita a pe fa tau mai fa forta tatou vai la au fa mole e pe mita a renga mesia le vai la au le ole tasias e pe mita la vai tatou vai la au ia pe tu la na after ia da to the world that way fa fo mai le sa vali tau longo al fa lo fa tonga mole ni va yaso pe la bona silafia ia ma futa mai lava I tau stof de tasi ia wal fa la uloina mal fa mal blomina o ni se matau po molo sila fia manatu wa taulunga al tato por kalame ia taulunga I fo I mal tano Samoa le tau manu telina la alfa vole tino fa ngal ngol ne yaso to fa yaso I fo